E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa haduh kattæ ym pu em u dap MLA u actor Vijay wow chna sorkar. Hawa kamtæ ne yi i daw wym dap MLA u kamtæ, wei sa katwon ngut dang duna. Tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, lada ym pu em u dep phi ya subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei khñion ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. U actor Vijay da pynkhyrngiat u ya kiwa boon hadien wa ka party yong u kawa yakhun ha ka sien wa nyngkong da jop ko haduh 108 seat, wei da yoh yaroh bha ka party yong u ha kiwa boon, wei wat u Prime Minister Modi hi leh da yaroh wei da e khublei jop u leh ya u, wei kamwa man katni ha Tamil Nadu da khut ki ya u kam u King of Tamil Nadu. Tangwa wat hadien wa da yoh kat da kani ka jingjop, ka party yong u dang chem jingeh ko wow pyndap ya ki MLA, khnang wa yow yoh u chna sorkar. Kam wow pynkynmaw, wa ka party u Vijay waroh da jop ko 108 seat, wei hadien wa da thoh u cha ka Congress wow kyrchan ya ka party yong u, wei yow ya chna sorkar lang, ka Congress da mih noh ko na ka party DMK, yow ya soh wa ka party u Vijay. Wei deiwa kheiñ lang wa ya ki MLA ka Congress san ngut, ka party u Vijay da yoh ko haduh 113 ngut ki MLA, wei dang duna sa san ngut, neibhah u yoh wow chna ya ka sorkar wa thymme, hap em haduh 118 ngut ki MLA. U Vijay da dep thoh u leh cha kiwi won ki party kam ka party AIADMK, VCK, CPI wa CPIM wa kiwi kiwi de, lait noh na ka party BJP wa ka party DMK, kawa ym bien ka party u wow yakrehlang. Hei yatoh wa ka party AIADMK nin i sngi da em ki MLA yong ka kiwa ong wa kwah ki wow yakrehlang wa ka party u Vijay, tangwa nin i janmiet won u Deputy Coordinator yong ka u KP Munusamy da ong u wa ym bien ki wow chna sorkar lang wa ka party u Vijay. Kamtæ u Vijay dang hap u wow yang sa ya ka rai na kiwi won ki party, khnang wa yow yoh u chna ya ka sorkar wa pura. Wei kamwa man kattæ da suba wa ka party DMK deilang wa ka party AIADMK da yaklam tuh yatoh buit tuh ki wow pynduh pyndam ne khang ya ka party u Vijay, nei poi hei bor ha Tamil Nadu. Neitæ i daw ka party AIADMK da ong ko wa kam kyrchan ko ya ka party u Vijay hei wow chna sorkar da lei lei leh. Wei ka party DMK leh hadien wa join ka Congress wa ka party u Vijay da ong ko wa ym phær hi lada chet kylla ka Congress ya ka leh, neibhah ka Congress da em ko du san ngut hi ki MLA, katwa ka party u Vijay won da emkam ko 10 ngut ki MLA yow chna sorkar. Kamtæ ym phær hi, neibhah ym ye hi tang ki wow chna sorkar. Kamtæ boi da dep yaklam tuh sakhiat ka party DMK wa kiwi won ki party sop sop, wow dam wow yakyrchan ya ka party TVK, khnang wa yow duh ko u chna sorkar, wei yow chna da ki hei thaw ka TVK wa ka Congress. Wei boi neitæ i daw tæ chem jingeh u Vijay wow yoh sa san ngut ki MLA haduh kattæ leh. Neibhah katkam ka aiñ lada ym dap MLA ka party wa jop boon seat duh, kitæ kiwi won ki party wa man wa ar wa le wa ki khian ki doi, wow chna ya ka sorkar lada dap hi ki MLA ki 118 ngut, ne tam ki yei tæ leh. Kamtæ u Vijay da hap yang u ya ka rai na kiwi won ki party, kam ka party VCK wa jop ar seat, ka party CPI wa jop ar seat, wa ka party CPIM wa jop leh ar seat hi. Wei nin ka sngi u Vijay da lai yachem u leh ya u Governor ka Tamil Nadu, yow pynyoo wa da yoh u yei kyrchan na ki 113 ngut ki MLA, hadien wa yasoh ka Congress, tangwa uti u Governor da phah u ya u wow khut sa san ngut ki MLA kiwa dang duna, lem kamtæ ym ye ka party u wow chna sorkar. Kamtæ da hap yang hi wet u boi daw em ki wow kylla wa mut, wei yasoh won wa ka party yong u. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Ya subscribe wei like ya ki video khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chiboon.